Kardom. Karbi rat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen puthot ning aklong lapen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Apor keme, apor kedo ahutsi lamarjan ta pinchong unchotlo. Pini chethan-ik lonang sonni aputhak. La sonni aputhak ilitum kachini kenangsot athema lali chinine pulote ilitum ekai along kepaphrangji sungkrung. Alamthe abang ke ave ilitum Karbi along ke. Lasi than pajirmi nangkokpo. La sonni ahormu ilitum kachethanji ke English alamthe pen ke productivity lapen procrastination. Lasi productivity kopilo lapen procrastination kopilo labang ilitum kachini kenangsot. Jongsi productivity avelo pulote ilitum sai kepachunji pu alam avelo. Ilitum ekai ta kepaphrang kachingthur avedet. Seta jongsi procrastination dokoklo pulote lake jat asai ta kepangkre, kepader, keklemkle, lapen apor kachepanohok dokok. Lasi lahini ta, lahini ke opposing concepts pulo. Ate a-ot labang ke isi ot dolo pulote halabang avelo, halale dolo pulote halabang avelo. Lasi productivity halo itum kachongvai ni. Athema productivity akai lo pulote lake kachingthur kepaphrang akai po. Seta jongsi life abang mate ekai abang procrastination dokoklo, mate ilitum jat asai ta laso kepader penap, kepangkre laso penap si klempo, penapdik si klempo pu lason kepangkre a-ot dokoklo pulote ilitum sai keklem un-elo, apor nohokdetpo, lapen ekai ta lapusi dokhangjangpo. Lasi lasonni ahormu ilitum chini nai. Lapen kachongvai lahini angbong kachongvai abang ke la akildir abang lo, mate productive life pulo. Athema ning karong anuttin ta pirthe ke ning arongji pusi kamatha lapen keklem. Chale klem pusita ning arongji mene. Pusita ahok pen ning karong ke lake productive life. Mate methang apor che-en pame pen methang akethek pen pini asai keklem kepachun, lason akai aphansi productive life. Seta kedo kethek dovoiphik seta jat asai klemkle apor chepanohok bin, kaiketa kepader kepanglen vansi dokhangjanglo pulote labang ke procrastinating life. Lasi laso hini angbong pen kolo abang lo ilitum kachongvai. Pade koloso a-ot abangsi ilitum aphan nangripthiplo non. Labang ilitum methang aphansi chelangdam nai. Lasi ilitum chini nai procrastination kopilo. Procrastination dolo pulote mate la kepader kepanglen pu laso a-ot dolo pulote ilitum jat asai ta pachun un-elo, lapen pirthe along ning karong ta avelo. Si jongsi ilitum productive, mate apor che-en pame pen pini asai klem pachun unlo pulote lake ning karong dokokpo. Lasi bang pulo, to be productive means to be happy. Mate to be happy means to be productive. Nangli productive lo pulote nangli ning arong vekpo. Kaprek hong aning karong ke malomso dopo seta avedet pusi nangli kethek pirthe, nangli kevang kethek, laso akethek pen jat asai klemkledetlo pulote lake kaiketa ning kerun, kaiketa ning ke-oi, kaiketa ning kangsam avedetpo. Lasi ilitum chinine. Now, non abang ke procrastination kopilo. Labang ilitum chini nai, procrastination chinilo pulote productivity ke chinivekpo. Themela kacherap tu. Procrastination pulote prongsi ilitum kaiketa kepader kepanglen sai klemkledetlo pute lake ekai kachingthurji kali, aber si hirong ongpo. Jat ahin ta kehirpo. Okpran ahin ta hirpo, tangka maha ahin ta hirpo, jat ahin ta hir, kehir, kehir akeme ke avelo. Lasi kopilo procrastination? Thek kere, phurkimo along thek kere atum kopisi kenungjelo? Pisi kenungjelo procrastination aputhak kopilo kenungje? Phurkimo along kethek kere atum, mate sai keklem thek atum, non Leonardo da Vinci pu atum ason, mate Herodotus, mate Eleanor Roosevelt, Pablo Picasso, Benjamin Franklin, alanglitum kipu ke procrastination henlo sai keklem ahotur kethenei. Sai pachun un-edet, paklem un-edet, monit aphan paklem un-edet ke laso a-ot pusi pu. Procrastination. Lake pader kepangkre a-ot aphan ke procrastination pulo. Lalulo pulote lake un-elo. Lasi kethenei ahotur ke lahenlo. Laso a-ot henlo. Lasi laso a-ot abang ilitum chepavenei athema lake ilitum ahotur pinanglo. Seta laso ahotur aphan kosonsi keparempo? Ilitum kosonsi kehai unpo? Lapulote hotur aputhak keparemji abidi konat pensi longpo ilitum? Lake hala matha thekphlot atum along pen, mate philosophers atum along pen, kamatha parsik thek atum along pen ilitum bida enei, mate charlidunnei, alanglitum kopilo nangkethan. Lasi hotur aphan keparemnei, la methang kehainei, laso abidi kemenei neli ketheklong ke lahenlo. Chinese a-philosopher mate matha thekphlot abangphu, mate inut ron abidi sarpo, Sun Tzu. Alangli isi kenungje alamthe mepik do. Alangli lasonsi pulo: If you know the enemy and know yourself, you need not fear the result of 100 battles. If you know yourself but not the enemy, for every victory gained, you will also suffer defeat. If you know neither the enemy nor yourself, you will succumb in every battle. Ladak kopisi pulo alangli? Alangli pulo, jongsi nangli, nangli methang aphan chechini, lapen hotur aphan chechini pamelo, chini pamelo pote nangli ron kachedan tin ta haivekpo. Jongsi nangli, nangli methang aphan chechini chot, seta nangli hotur aphan chechinidet pulote lake isi aron abang haipo, isi aron abang rempo, up down bompo. Seta nangli, nangli methang aphan ta chinine, hala hotur aphan ta chechinine pulote lake nangli ron kachedan tin ta keremlo. Lasi ilitum chini, ilitum komatlo, ilitum ajakong ko-an dolo, ilitum kethek kopilo, pu la chechinine, lapen kopilo problem ilitum, ilitum ahotur la problem pulote hoturlo, ilitum a-ot, kehingno a-ot, la kopilo, ilitum chechinine chepangthek nangji. Lalo pulote ilitum kopi athesi ilitum laso a-ot dokoklo, kopi athesi lason abe dokoklo, ilitum chechinine. Ke kosonsi laso abe aphan parem unpo? La chinilo pulote ilitum ke sai keklem ke unvekpo, mate la hotur aphan parem unvekpo. Lasi non ladak ilitum ahotur kethenei sai along kekhamkhe ke laso a-ot henlo procrastination. Lasi procrastination aphan ilitum chini nangkokpo. Laso kepangkre, kepader, penap penap pu lason ke, lason a-ot kedo, klemji pu klemkledet a-ot kedo, chepaveji pulote ilitum laso kopi athesi laso a-ot kedolo, kopilo laso a-ot ke, ilitum chini nangkokpo. Lasi procrastination kopilo, ilitum chini nangkokpo. Procrastination pu ke ilitum Karbi alamthe ave non amat ke. Lake English alamthe seta English pen le angkur ke kali. Keplang ke Latin alam pen. Ha barimpik alam Latin. Pro. Pro pulote aphrang. Lapen crastinus pu ke penap. Si ilitum sai kenangsot asai ha penap anatthu aphrang pondet. Lason a-ot, Mate lason keklem aphansi procrastination. The act of postponing thing intentionally. Chinilor, mate abe dokok, abe kedo, abe dokok amatsi lason klemdetlo pulote lake procrastination pulo. Jongsi ilitum procrastinate lo pulote ilitum kenangsotnei asai keklem kelo. Urgent pik, important pik, laso asai, lahai asai kenangsotnei, pini amat klemji asai abang klemklesi, ha kaprek ale kave, ador kave asai klemrong, haladaksi jakong chipironglo pulote lake nangli procrastination lo. Nangke procrastinating pulo. Lapen nangliphan ke procrastinator pu. Lasi lake kaselet pu ta un-e, un-e, kaselet kali lake. Jongsi inut abang kaselet pulote kecho kedo thangta klemkle aphansi kaselet pulo. Seta inut abang pu jongsi kenangsotnei ardi, ardi kedonei, kenangsotnei asai klemklesi kaprek asai klemrong, kaprek asaisi jakong chipirong pulote lake procrastination pulo. Lake kaselet kali ke. Hala kaprek asai abangke jakong do keklemji lapen apor do ke. Lasi procrastination pen kaselet ke preklang. Procrastination ke laso kenangsotnei asai klemklesi kaprek asai klemrong aphansi procrastination pulo. Lasi lahenlo sai ilitum chun-edet titi ke laso apot. Jongsi ilitum aphan son nerkep asai nangpilo, arnisi isi asai klemji aphan ilitum aphan nangpilo. Lapen abidi ta dolo, keklemji atovar dolo, un ta unlo, solution dolo. Si arnisi ghonta isi ma hini baksi nangchon isi la klemklesi penap klempo pu amat penap aning hongpo penap amat ta nini nithom niphli lason dambom klemklebom klembom ha ni throksi arni o penap ni patang nangpo. Pulote 8 arni ni ner throksi ne ni nerkep arni last arnisi kejut arnisi ke la do-an asai te klem-etji pulote lake isi kemanghu dokokpo ilitum lapen asai te chunpom medetpo. Kaprek kaprek akamatha, kehingno kamatha dokokpo, ning ke-oi, ning kerun, lapen kaphere lahai ta do-ekokpo. Si la procrastination ke non akai ahut ke batpiklo, non ilitum technological age mate la internet akai ahut ke batpiklo. Te la kali je ilitum lason abe ke ave pu, ho hako pen ta ave pu, ne monit along do, ha hako pen ta do. Ha kecheng pen ta do, lasi ilitum Karbi along ta sarlamthe dokoklo. Ingnar bangtanglo hemtap, teke bangtanglo nopak. Asai klemkledetlo, kenangsot asai klemkle ha apor kejut apor kave si keklem labangke procrastination apor. Lake pader kepader apor. Lasi ha hako pen ta do ilitum hisuit pu, ha hako ko barim Greek ahirbang along, ahirjir along ta do, Woken Days along. Haladak procrastination aputhak keningje pon do. Do not postpone for tomorrow. Penap aphan paderi, penap klemri, jada sai ta, bate penap tik ta klemri, pini si klem nangji pu aphan lo pudam. Athema lason ke postpone, lason kepader atum ke apuru ke plengplelo. Soksang ta plengplelo, lapen apor ta ale kave si apor ta panohok bin pa, ale kave asai alongsi. Nohok ta ledamdelo apor. Ledamde kemang ave apor chepanohok det. Asonsi ke-ong. Aphan si lapen sai ke lana pamesi kechun, kepaphrang. Lapen komat ma lason kepader kepangkri atum ke aphi akai nohok detji. Nohok det titi. Lasi Seneca amat ta pu-iklo. Ilitum lapu kepangkri klemji ma, klemkle ma, mate kepader, pu kepader bompo, hala ekai abangke kon bompo, dam bompo. Lasi labangso video ilitum chethan nang kopi athelo. Jasemet son thom athe do, monit atum kepader kepangkri, sai kepader kepangkri, kepangchengche. Kechengsi abangke fear of self-esteem conflict pulo. Mate neke ave, neke ale ave, neke ador ave, neke pan I'm not enough, ne abang ke ador ave, amethang aphan ale kechetheklongle lason kedo ajoine phere dolo pulote lake inut abangphu sai keklem tahai helo. Kepader kepangkre dokokpo. Lalo. Ning arlo jongsi kaphere dokoklo, ne un-e, ne thekthe, ne rere, amethang aphan aki bihek thihek pu chetheklongloklo pote, halaso abangphu ke, labang ke kaiketa sai kenangsot nai asai ta klem un-elo, kepader, pader, hapu kaprek abangsi labang pangkrepo, kaprek si klem rongpo. Hala ale kave amo kevangve pu unlo, amo kevangve lam ador kave ahormu si klem rongpo. Apor ba nohok binpo, jakong ta, hala daksi nohok binpo, jakong ta, hadaksi chipi binpo ke. Kenangsot asai abang ke pipedetpo ke. Lalo eson athe, puthot abang ke fear of effort. Mate ne klem nangvedetpo boho, klem chepaduk nangvedetpo boho pu lason kaphere ajoine si monit atum pangcheng haihedet te jat asai ta. Lapen kethom abang ke fear of self-efficacy. Ne laso asai ke neli thekthe boho, ne ke expert kali bo, ne ke labang ke ne apun ave pu laso keklemji pu lason kachematha kaphere ajoine si inut abangphu sai klemkledet titi, mate pangchengchedet titi, pangkre bompo, pader bom titi. Lasi pini ke lapu-an le chethan-ik lonang. Non la sonthom, kosonsi ilitum low self esteem mate ining chepabibedet unji ma, kosonsi ilitum jakong chipi-unji ma pini asai along, lapen kosonsi ilitum ning theklong, methang aphan ning chepatheklongpo isi asai klemji aphan. Lahai abidi ilitum mo puthot video along, mate lamarjan along le chethan-ik lonang. Kurvangthu.